Hello, Shalom nopna mi kim tungah hong tung ta hen. ZBC Home of Tulsa panin ah hong nohset masa ing. Topa hoihna teci pang thei dingin ah hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko ngiat ing ei. Media te tungah ahi zongin ah ka lungdam mahmah hi. In teci panna hong nei pah ning, 2002 khang a kha a Date ni 5 in ah Jesu Gumpa le Honpa in sangin ah tui na kiphum ing, ka khua uh panin ah tui na kiphum ing. Tua panin ah pai toto, hun teng pai toto in ah tui ka kiphum hangin ah ka Lai Siangtho bang tawh tui kiphum a, bang tawh piangthak cih zong kitel mel lo in ah, naupang mahmah lai ka hih manin ah tua ci om to in ah, vangam ka tung ding bel tel buang tel lo buang cih dan ah om to maw. In i kiphum tung khawng bel kitel mahmah ci ni. Ahi hang hun hong pai toto, hong pai toto in ah khual khawng zin, biakpiakna khawng tawh kigamla semsem, sang khawng kah in ah tua panin ah ki-om toto in ah kum 10, ka tuiphum zawh kum 10 hong cin tak ciangin ah Malaysia tung in ah, Malaysia panin ah biakpiakna khawng bel paipai sam mah e. Paipai in ah ahi hang a, koi dan a le ka sungah kei le kei kisittel in ah, vangam ka tung takpi ding hiam ci in ah kei le kei ka sungah khat in, koi dan a le khat in la tung mah ni teh ci, khat in la tung kei ni teh cih dan lungsim patauhna hong om den in ah tua panin ah ka pawlpi uh ahi ZCA pawlpi ah Sia Than Thei hong pai in ah, tua in ah tentan hong pia in ah, tua sung panin ah kammal, Pasian kammal Lai Siangtho, Roma lian 6 a neu 6 pan 7 na, mawhna khutnuai ah eite i om loh nadingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm i hihna thu i thei hi. Bang hang hiam cih leh mi khat a sih ciangin mawhna vangliatna panin a suakta ahi hi cih kammal in ah hong lawng e maw. Pan a mawhna zong nei in ah tua mawhnate pen khanggui mawhna, pianpih mawhnate pen hih singlamteh tungah Jesu hong sih tak ciangin ah amah tawh sikhawm ci ahih manin ah kei pen a suakta nu hi ing, vangam a ngah takpi hi ing, kei pen vangam ngah mah ing ci in ah nasia takin ah kei le kei kitelcianna khat ngahkhia ing. Tua panin ah Isaiah a lian 1 neu 18 na ah, na mawhnate si bang a san hangin vuk bang hong ngo ding hi. Na mawhnate uh sisan bangin, si bangin a san hangin tumul bangin hong kang ding hi cih tawh hih nih gel Lai Siangtho kammal tawh zong thala in ah kei pen mawh mahmah maw. Si bangin a san ka mawhna pen vuk banga hong ngosak ding, puankang banga hong paksak ding ci in ah, aw Topa lungdam lua ing ei. Jesu ka Gumpa ka Topa, nangmah tuni pan kipan in ah kong sang hi ci in ah ka lungsim sungah sang in ah, tua ciang ka takin zong pulak khia in ah, nasia takin ah Topa Kha Siangtho in ah hong lawng kik, hong luah kik in ah, nuamsa mahmah in ah, tua panin ah khamuanna, lungmuanna kip taktak ka nei hi. Tua ciangin ah hun teng, tua crusade sung mah in ah paipai tentan kahkah maw. Tua pan a Samuel masa a lian 10 a neu 6 na, tua ciangin Topa Kha Siangtho khauhtakin nang tungah hong tung ding a, amaute tawh thu ngen khawmin mi tuam dang khatin na kikhel ding hi cih hong sim leuleu, hong gen leuleu ci ni, a ni nih a ni thum na. Tua in ah ka nuntakna pen nasia tak a hong vut in ah, hong lawng in ah, ka lungsim sungah lawnna thak khat ngah kik leuleu in ah, tua ngah kik ngah khawm, Pasian hoihna vangam tung ding a lah kei pen za a za ka kha muang maw. Tua ciang a za a za ka kha muang bek tham lo in ah, tua khauh tak a kikhelna hih Lai Siangtho ka sim ciang ah ka cimul bang hong hik liang in ah, a lamdang takin Kha Siangtho in ka sungah hong luah in ah, nasia tak a kikhelna Topan hong pia hi. Halleluiah. A lamdang in ah Topa hoihna mu toto in ah, tua panin ah tun pen kum 10 hong cing to leuleu in ah, nidang a ka om dan hi nawn lo in ah, a ngeite bang hi nawn lo in ah, Topa in ah hong tonpih ngiat in ah, Kha Siangtho in hong tonpih ngiat in ah, ka paipaina, ka siksikna mun le gamte Topa hoihna, Topa ompihna tawh kalsuan in ah, Topa in tuni dong pen ka biakpiakna zia ding nangawn, ka biak kikhopna ding nangawn, state ka piang ding nangawn pen Topa in lam hong makaihna, hong hilhna bek tawh kalsuan in ah, thu lianpipi vaihawm dingte a om tak ciangin ah Topa dong masa in ah Pasian zia, Kha Siangtho zia tawh hong kalsuan sak thei ahih manin ah Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Halleluiah. Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang ngiat ta hen. Tua ciangin ah thang pia nuam ing, ute naute, nu le pate aw, thang pia nuam ing. Lungkia thanem le mangbang cih nang thei loin keimah bangin ah tuma kum 10, kum 20 lai bang, kum 10 le kum 5 kim lai-a ka nuntakna mah bangin ah na lungsim sungah patauhna, dipkuatna le vangam ka tung ding hiam ci-in ah, bangci dia, nang le nang zong vangam na tun ding nangawn kitel nawn loin le nungtolhin thanemin na om leh i Topa Jesu khephung hong zuan kikin Topa in a tawntungin nang hong deih hi. Nang hong sang den hi. A tawntungin ama kiang na zot hunhunin Topa in nang hong sang ding hi. Halleluiah. Topa hoihna a thakin na mu dinga, khangno naupangte zong tui kiphum khin inah, tui kiphum khin napi inah vangam ka tung ding hiam, tung lo ding hiam cih khawngah maw, lungsim sungah a om i om ah leh Topa in hong ngak hi. Jesu in nang hong ngak den hi. Lungkiau in naute aw, thang pia nuam ing. Tuni na omna mun paninah kal khat hong suankhia in. Pasian adingin na semkhawm ding hanga, Pasian adingin na kalsuankhiatna, Topa kei mimawh hing, bangmah lopi hing cinah hong kiniamkhiat inah Topa khephung hong zuan lecin, Topa in na kiniamkhiat ni, ama khephung na zot ni ninah aman ka tanu ka tapa aw cinah hong sang hong pom ding hi cih ken hong gen nuam ing. Mikim tungah Topa in ama hoihna tawh hong tuam henla, a lamdang lawnna, a lamdang suahtakna, a lamdang kikhelna a thakin hong pia ngiat ta hen. Lungdam.